Lawm kingai zong a tamzaw pen a kingai lo kei in maw. Kingai mahmah in a right time hi lo ei cia kikhen tamzaw e maw. Bang hiam cih leh a numei in pasal nei khut in ta, a pasal pen ready nai lo. Tua hi ciangah right time lo cik leuleu ne. Pasalte thupi zaw cih nai ne. Amah pasalte numei khat in kei pasal nei ta ning ci thei om lo pi maw. Pasal pen amah a pante ci nina pasal pen. Tua hi ciah pasal, ing thang usi pasal ina ken zi nei nuam ta ing a cih nak leh hi khat in a ngaih lo hang khat a zong hi thei e maw. Podcast a dong ngei lo ina hiang. Mi pen ka dot den thapai khat a mina hi research ka bawl den khat. Hi bang a le itna ngaihna tawh kisai maw, innkuan tawh kisai na. Kei hong tangval lai ka ciang a. Ina right time le right person ci maw. Ina tua pen no a ding bang ai tam a man, tam a man kei tam thei lo na. Right time, right person hi lo ina, right time hi ci. I zi ding, i pasal ding te pen. Right person pen it mahmah, ngai mahmah napi ina. Right time hi nai lo. Ei a ding i zi neih hun hi nai lo. I kizawh, Pasian kizawh mahmah nong piak nai, pia nai lo ei ciang a, kiteng kha lo. A hiang amah pen it lo maw ci leh, it mahmah, ngai mahmah e. A hiang a, hi teng ah, it bel, it lo bel hi lo, a hiang a bang a le, a it lo lua la hi sam lo. A hiang a right time hi lian. Nang ei a pen, tua khat a mai cia tua right time hun a pen kiteng hi ci. Ina, right time le right person kituak a, a kiteng lian pen 10% bek om hi ci. Ina, 90% pen, right person sang a right time a kiteng hi ci. Teng a ya, siapa i pa i gen dan a mede. I zi ding taktak te khawng i ngeom, i zi nei no hun a i ngeom te ci dan a. Tua pen man na, no i life pan le man, a man ya. How, koi dan a man thei le. Tua pen pasal khat in, tun zong ya, lawm kingai zong ka ti thei zel ina. Pasal khat in a, zi neih sawm ta ning ei, zi deih ta ing ei, zi lak hun ta ing ei, cih a lungsim sungah a kizawh khit ciang, ama i circle sungah ci mai ni. Ama i tua tawh hi leh pen a bang, a zi ding ahi pen percentage tam zaw maw. Tun kimut i kingaih pung hang, kiten ning pen ngaihsun nai lo i cia tua pen kiteng ning maw teng lun cih pen gen thiam lo. Gen thiam lo. Tua cia kei bang tun lawm kingaite na kingai lai uh, van manpha hong kipia se kei un a ci kai ve. Kipia se kei un. Ina, tamzaw kei muh bang hiam cih leh tun hi pasalte lian, numeite bel amau a ki-approach mateng a, amau lam pan a bang ci dei a, khensatna om thei lo. Min hong ngai a cih ciang a lungsim uh ah, ei, ka ngai tam, ka ngai kei tam. Kong bangmah ci kei leh amau zong amau le amau khensa thei cih sam lo e maw. Tua cia pasalte thupi zaw ci phot ni na. Pasal khat in a, tun zi deih ta, zi nei ta ning ei. Tua leh, tua a cih kawm a, a thunget kawm a cih na a lungsim sungah a om khat, a paktat khat. Pawlkhat ten sum ka neih teh, pilna ka neih teh, a ci zong om thei. Ai ka pawlkhat te tua ai nuan lo ang, bangbang ka neih bangbang, ka neih bangbang tua tun ci. Amah i kizawh khit ciang. Tua khit ciang a ci mai ni na, na kimuhpih te maw tua. In kei bang the right person cih zong pen, bang ci ka hiam cih leh, na khempeuh pen upna tawh hi mai ina. Mi pen the right person tuak tawh kituak to ei ciang a, amau tawh nih lem to hi cih sang a, nupate pen Pasian in lam to hi a ci zaw pian kai ve. Ina, tuni a, ya ka zi bang ci ni na, a zum thei mahmah khat, mi mai a ding nuam vet lo khat hi napi in, tun pen hun zat khong nuamsa, worship makai, hun zat Pasian napsa nuamsa. Tua pen bang hiam cih leh, a pianpih hi lo, ahi zong a pen ki build up toto e maw. In tua ciang a, mi khat peuhpeuh na et teh, a ready sa bek hi lo ina, ama i potential, bang a lungsim, ai kei leh, a potential kha i et theih ding thupi maw. Tua ciang hi den ka ci, right person sang a pen right time ci mai ni maw. I bang pasalte ci ni na, ei i kizawh hun khat. Bangbang ta leh, nu le pate sawl man zong hi nawn lo, kua midangte cih man zong hi nawn lo. Bangbang hi leh, tun kei bang ka cih ciang, right person cih tengteng a i zon sang. I zon sang. Pasalte bang hi leh, kei bang ka gen hi cia, pasalte bel Kawlte pau leh ko a cit. Ko a cit. Ei lang pan i ngaih maw. Numeite leuleu pen 50% bang na san zawh leh numeite a ding pen kicing ta. Bang a ciang numeite pen itna maw build up to semsem zaw e maw. Khangto in a bang ci dia Kawlte pau tai nyo sen ci na ki itna i nupa i khit ciang a hi toto. In tun mi pawlkhatte numei pawlkhat mel khawng itna khawng thupisak lo ten pen ngah zo nawn lo in a piu ci khawng a si tam pian e maw. Taktak a tua laitak pasal khat na muh khat na pi muh khol lo khat pen tu zaw kum 5 kum 10 ah nang tu tua bang a piang ning sa liang tua kum 5 lai kong sang mah kei ding maw a cih ding pen numeite tam lua hi mai. Amau tua a ci ni bek en khai maw. In tua hi ciang a kei bang pasal khat pasal kician khat hi ding, Pasian it ding, thadah lo ding, ciangin a nasep kician nei ding maw. Tua kha hi nak le pen numei ta ding pen tampi tak ngaihsut theihna ei hong it hong ngai hi le maw. Ei lam in ngaihsut theih ding. Mel le sa i cih pen maw, sum le pai nei leng zong i mel zong kihoih zaw hi ziau lo. A tam zaw. Hoih takin a nikten puansilh kithawi thei in a kizem thei leng mi pen a hoih lo kuamah om lo a ci pia mai ta kai ve. Ina tua hi ciang a tua khat pen khangnote ka gen nop maw. Yang pasalte lam pan bel numeite i hong ngaihna tunga nuamsa ding ina a tua tung pana bek hi le pen a tawm a ciang nang kong ngaih a kong tenpih zong hi lo kong kici thei mawk maw pasalte pen maw. A ngaih mahmah tenpih nangawn pen pasalte pen za pan kiamkiam dan hi zem thei kang in. Ia bel kiam sam khang semsem. Pasal pen ei pasalten pen a it uh hi le lemsa zaw maw. Numeiten pen amau a it maw. Hi ding ina amau a it amau lam pan bel a ngaihsut thei, a ngaihsut thei ve lo bel thu khat a yang za 50 bang a san theih le pen ngaihsut huai maw. In numeiten pen amau pen bang ci dei a a muan theih ding mi a zong ai ve. Amau pen muanna hi pasal lungchung mu a muanna a mailam a ding nasep tawh maw, sum le pai tawh maw, ahih kei leh a makaihzia Pasian zong maw, muanna khat tua pen ahi ding hi niang. Tun a tamzaw in popularity khong tawh i zon ciang lem lo e maw. Guitar tum siam mahmah i ciang, lasa siam mahmah i ciang in a tua a guitar tum lasa siamna pen amah i professional a ding ahi takpi level thu khat maw tua. Tua numeite i numei a tamzaw i a tawmna ah a khensatna uh pen muanna hi mai pasal khat. Amau muanna lungchung muh a pia zo ding khat maw tua. A cia pasalte pen tu laitak mi in pi muh lo hang, i mel khawng mi deiba hoih a na khat lo hang, mi muan ning dinmun a hoih tak nasep kician nei ding. Pilna simna sinto ding, nasep hoih kician nei ding, Pasian it ding hi peuh leng pen ei a ding pen ci mai ni na, Pasian in a hong koihsak na om lua maw. Ai cia pasal len tua laitak nungak khat na ngah mateng cin na delhdelh sanga pen nang le nang ki build up to le teh na deihte na na ngah nang baih zaw maw. Ai cia numei approach nang pen hong it hong ngai ing cihte tai bek tawh approach thei thei lo. Nang le nang na ki build up to na in pen nang cih ma tampi tak numeite lungsim lak hin ta. Tua lam sang pa liang sang tampi tam e. Coach. Tua tengah e, tua tengah na cih dan bang e sia. I tua nong gen dan lian pen tengah e na khat bang e bel tamzaw nang i tot le nang i tuak khakna tua bel man mahmah i maw. Right time pen. Right time. Right time pen. Right time. Nang cih right person cih pen bel lawm kingai zong a tamzaw pen a kingai lo kei in maw. Kingai mahmah in a right time hi lo i cia kikhen tamzaw e maw. Bang hiam cih leh a numei in pasal nei hun ta, a pasal pen ready nai lo. Tua hi cianga right time lo cik leuleu ne. Pasalte thupi zaw cih nai lo mate. Amah pasalte numei khat in kei pasal nei ta ning ci thei om lopi maw. Pasal pen amah a pante cin in a pasal pen. Tua hi cia pasal, ing thang u si a pasal in a ken zi nei nuam ta ing a cih nak leh hi khat in a ngaih lo hang khat a zong hi thei e maw. Hi thei. Bang ama lam pan limlim a zi neih sawm limlim hi ta. Zi deih hi ta. Tua hi cianga, tua hi ciang numeite a ding zong pen numei in hong approach ciangin a, hong approach ciangin a hi in pen kei pen lawm ngaih dinga hong koih maw. Tua nang zong lawm ngaih dinga na koih nop lo tua bel thu khat ci mai ni. A yang hi in pen kei lawm ngaih ciang ni hong koih maw, ai kit hong tenpih ngam ciang takpi ahi ding hiam. Tua cia I love you cih sangin I want to marry you cih pen sang zaw ta maw le. A leng zaw hi ta na. Tun kei bang ka approach na tua hi ve. Love le marriage pen ka kikim a leng pah lian mawk. Tun pasal tamzaw pen love zong pai nai lo, tu hun ciang. I like you. I phot zen ahi ve hi. Khangnote lauhuai thei mahmah. Tabo ciah de. Tabo ciah de. Ta pen ngai hi nai lo. Ken ngai ing ci ngei kei zen ahi ve. I like you. A ciang I love you hi pan lai. A ciang marriage pen sawt hi to lai a maw. Tua kikal a pen thu tampi tak piang thei. Ci kha de. Tua le sian ka dot nop. Tua lam tawm cik dong tua. Bang ci le hite pawl pen e. I biakinn khong a la, i sermon na khong kigen mengmeng lo e. Ai ciang a la, a kisam lo maw ci, kisam penpen ai ciang a. Ina, numeite lam pan ka theih nop pen. Ton Dr. Lian Mun Kim zong e. Aman zong, a zin bel podcast uh lo e. Siapa tawh ka podcast kei ciang a, kei bel podcast kei ni na, hong gen nuam ing ci, aman hong gen ni na. Siapa in zong hong hopih a ci, ko a kingai zong hi lo ina. Hong tenpih lo mi hong ci ci. Ngaihsut hak peuhmah ci. A hiang a ka lung khat pen e. Bang a le. Ka ngaihsut zawh lo hang a, siapa ina a ngimna teng hong gen ci maw, kei pen sang hong nuam, tua dan, tua dan teng hih nuam. A hiang bel no za a kei sum le pai nei lo. Ina, amau hi le, siama nute bang hi le amau ya, pakhup te bang le, tanga Singapore le amau, senpi mahmah ci ni. Tua hi ciang a, tua dan, tua dan hi ci. A hiang a, ka lungsim khat a pen bang a, deng a siapa i gen pen zong ka thau khan mahmah na, numeite pen, a neih a lam cih sang a muanna tungtawn a, a muan hoih mah ding hiam ci kingai ciang a maw. Ka sang ci e. A kingai hi lo maw. Sang zo ci. Ci ka dotdot sia pawlkhat khawng zong e, tua dan a tam e. Kingai lo lo napi na, pasalte lam pan a, a bang a le, a kip mahmah, a muan hoih mahmah, kammal mah le, ka zi ding, a cih pen in a kipsak ci. Tua pen, no numeite lam pan, koi dan in na bang a le, na sang uh tua pen. Tua pen, kei siapa tua bang hi le, experience hi le, ko bel, Sia Kim Pau i midang tawh bel a kibang tam bel thei lo maw. Ai, U Kim Pau ci mai ni, U Kim Pau i ama i Pasian nasepna le Pasian a itnate pen ken thei khol e. Thei khol kei ciang a, aman hi hong ngai ing ciang a, hong kitengpih nuam in a ci ciang a, kei ut lo pen amah ka muan lohna hang hi lo in a maw. Kei a pen bang hiam ci a, Pasian na sem nuam lo. Kei a reason pen maw, midang tawh zong kibang kei kha in cin. A hiang pen tua laitak a pen hi nong dot dan mah a man gen leng pen, siapan a masa interview zong tampi gen khin e mah. Singapore pen, ko pen, kei zong work permit, amah zong work permit. Ka nih uh a pen, a kiteng bang hi leng, kei mihing lam pan ngaihsun leng e. Ko a ding pen, bangmah status a khai ma om lo. Ka kiten khit uh ciang Singapore a om thei ding maw, om thei lo ding zong om nai lo. A hiang pen, tua nong dot lak a tua a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh, U Kim Pau i na khempeuh sang ken amah i ka muanna khat pen bang hiam cih leh, Pasian a itna pen, kei a ding a tua pen, amah ka muan ngamna khat suak kik e. Amah pen Pasian a ding, bangbang hi ta leh Pasian a ding a pia khe ngiam, tua khit ciang Pasian a ding, a phul ngam ahih ciang a, kei a ding pen, tua laitak a, tua lai bel neu lai kei ciang a, tua zahta ngaihsun thei nai keng a hiang, kei lungsim a ka kha khat in a, amah pen muang ngiat e, tua muang ngiat in a, tua pen, ko bel, kibang lo in a, a dangte zong kibang lo, ko bel, aman bel, ken bel ngai pak lo, a hiang pen ko ka kingaih khit uh ciang bel a kiteng hi maw, kingai in a tua pen, tua amah ka muanna le tua khit ciang a Pasian itna tawh amah i nasepnate, tua teng khempeuh bang ci ding a, ka lungsim khempeuh aman hong la ci mai ni maw, hong la in a, tua khit teh, hi, Pasian a ding a, ka nih uh a ka sep khop ding pen kei zong Pasian na sep ding ka ut lo hang a hiang tua teng khempeuh pen hong kantan zo, hong kantansak zo ci mai ni. Amah i, na khat, amah ko tegel i, status pen bangmah teicha nai lo hang Pasian in pen ka mailam pen tavuan la ding cih khat bel upna khat tawh. Tua teng tawh a kiteng hi mai ngei. Tu khat hong dong lai nai sian hong. Ta le numeite in koppih pasal ding pen. Teng a sia kiman tampi gen ci ni. A hiang a nang lam pan na sia nai na. Koi dan in tel le hoih na sa. Ken te nai na. Deng a sia pan bang hi le, me le sa khawng nai zong me le. Mawh lo i ta sang na. Pasalte na ei le ki build up ding ina, tua pen muanna pen. Lamto ding mah dai. Tua dai na. numeite lam panin le nang hiah ong ente ci ni maw. Ei mite sungin ah a tuamtuam ci ni maw. Tua ong ente bangin amau koi danin ah bang ci ding hiam, khentat ding uh maw. A pasal ding uh khentat le hoih sa maw. Tua pen nang i point of view pan ong gen sak lai cin. Thupi mahmah numei. Numeite pen a tamzaw in ah bang ki-en masa hiam cih leh a pualam ci mai ni maw. Tua hi i hunte zong bel khangto tektek ahih ciangin a tamzaw in pen hi Korea lam ci mai ni, K-pop cih dan khawng a, menta cih dan khawng ei dream e maw, numei a tamzaw i dream ahih ciangin a man gen leng kei zong hi nidang a Yangon Full a ka gen laitak a youth camp khawng ka kah uh ciang e, ei a nagat eng thaung phet cin ah a chet ben a chet ye ba ciang kei a sak ci leng maw. Tua pen a chet se chet cin, tua pen i deih dan a mel hoih dan ci dan, a thasang dan ci dan khawng kei a te ciang amau i a ye chen bang ia ci. Kei a bang bel 10 ka at lakah kua khawng pa lo e. Man lian. Tua dan in ah numeite pen ei a tamzaw pen seiku yin tam e. Seiku yin tam ahih ciangin a man gen leng hi Kachin lam ci mai ni, Kayin lam ci mai ni na, pasalte pen a pualam en leng pen a mel khawng bang hoih thei mahmah e. Ahih hang pen ka tel mahmah pen bang hiam cih leh ei mi pasalte pen citak mahmah. Kei. Tua ahih ciangin mihing pen ko U Kim Pau tawh zong ka kigen zel. I kiten khit ciang pen a masa pen numeite pen hi a pualam ki-en maw, i pualam a hoihna, tua khit ciangin a nasep hoihna, ei Kawlgam i mindset pen, ko lai bang hi leh Kawlgam mindset pen bang hiam cih leh pasal ko deih dan pen engineer hi ding, siavuan hi ding, cih dan khawng hi, a mel hoih ding cih dan hi na, tua dan khawng hi na, ahih hang pen Pasian in ei a ding hong piak taktak pen i Sia Kim Pau a gen thei zel mahmah. I khuak zong pen zang ding, ahih hang pen a taktak i lungsim zong thupi mate. I lungsim sung pana hi na longta, i na longta i ngaih mahmah zong kisam. Numeiten maw, numeiten zong ngai ding, pasalten zong ngai ding ina tua pen ei a ding a teke amah tawh talong tawa the cih dan khat mate, pum khat i suah nading cih pen i lungsim sungah daihna khat om e. Tua daihna na ngah khit leh a pualam a mel tawh zong kisai lo, amah i nasep a hoih le a hoih lo tawh zong pen songphiat huai lo. Tua teng pen siapa cih pen a man lua. Tua i chin i pen tulaitak a bangmah a nei lo pasal khat ahi hanga Pasian it a, Pasian muanga a om le pen innkuan khat hi ciang Pasian in hong lam toto e. Ko tegel bang tua ci, ko i Singapore ka om ci lua, ka nih ua ka status bang lem lo, kei bang Kawlgam ciah zel, Malaysia stay sang zel, kha vei ciang Singapore ka lut ciang immigration ten zong lepbuai khawng nei sang lut nawn kei uh maw ci dan khawng e. Hang ken ka pasal hi a om ci, koi a maw ci, letsut khawng lak e. Tua kisai lo khawng ci dei. Tua dan khawng in tampi tuak e maw. Hang Pasian in, Pasian gawmsa innkuan khat i suah cianga Pasian in pen hong lam toto, hong lam toto e. Tua hi cianga tua hi tu na tuah thute mate, letsi a na tuah pawlkhatte um a, nang hong ngai mahmah pasal khat in a bangmah a neih nai lo hang nang ngai mahmah ding. Tua khit cianga siapa cihna khat pana a hoih penpen numeite pen ei hong ngai mahmah khat om le pen ngaihsun, na ngaihsut zawh mihing ahih leh mate, pasal ahih leh pen thu ngen phot, thu ngen sak nuam phot ding. Tua thu ngen na sungah tua daihna na ngah leh pen na ngah ding hi ci na theih leh pen ngai lel lo, ngai lel ding e, ngai lel ding. Pasian in a tua tungtawn a hong lam toto in a, Pasian in a amah bang ci ding a le, amah a muangte innkuan pen Pasian in mawksuak sak ngei lo mate. Tua cianga ka tel mahmah khat pen bang hiam cih leh ka nih ua ka kiten khit uh ciang ka kigen zel uh, dana gen ding ka cih mangngilh a. Tua pen bang hiam cih leh i kiten khit, i om khop taktak cianga na mel hoih kei si e cih pen a masa hi nawn lo e. I mel hoihna pen bangmah kizang thei nawn lo e. Tua pen a dihka pen i lungsim kithutuak ding, thu ngen khawm ding, tua pen thupi zaw. Tua in a innkuan khat pen hong bang ci ding a le, innkuan khat pen Kawlpau hi leh khaima sak maw, hong khaima sak, hong kipsak, hong kipsak in a, Pasian itna, khat le khat ki-itna in a, tua in hong kipsak zaw hi cih pen mate, mailam ah na pasal ding na teel uh ciang mate, thu ngen inla, nang ngai mahmah pasal khawng om le zong, amah i a chin i en nai lo ding in a, Pasian in na ngah ding hi a cih leh, a mel a hoih a, a hoih lo a, tuate nambat khat hi lo in a, na lungsim sungah Pasian in hih kei a ding hong piak pasal hi ei cih na theih leh, upna tawh letkhan letlete na ngah ding thupha. hi kha ding. Nakpi tak thupi ei. Tua le hih innkuan vai tawmcik dong to lai leng. Hih nupa pen a tawntung a pen bangci ding a le nop tawntung lo ding e. Leitung ei ciang a haksatna zong om zel ding. Nopna zong om zel ding. Khit teng a ka theih nop pen na haksat penpen hun in a, ai ke len bang a le na thu a kituak loh hun ciang ai zong maw, khat peuhpeuh om ciang. Bang no bang dan a kantan maw. Tua pen zong nakpi tak thupi in om hi. Haksatna pen i khatvei ka tintan kahna hong kigen pen nang bang haksatna tuak na om ci hong dong e. Pen a leitung a pen haksatna mun khempeuh om ci maw, haksatna kipel thei lo. US na tun le US a haksatna amau om ding. Kawlgam ah zong om ding. Ciang a tua lai a gen uh pen a piuci le a piuci suak nuamte le pasal nei nuamte cih tawh gente na, a piuci suak nuamte hi le piuci suak lai cin kum 50, kum 60 ciang na lungleng ding. Na haksatna khat pen na gen nading om lo. Ahi hang a, a piuci suak lo in a pasal nei lecin pen na pasal tawh a tawntung a kilem tawntung lo ding. Ahi hang a na haksat hun, na dah hun khat na thanem hun a pen nang gen thei ding. Haksatna bel nam a tuam tek om, nang koi tuak nuam zaw. Tua mah bang a no i innkuan sung a zong tampi tak zong a nop hun mah haksat hun zong om ding ci ni mah. Tua na haksat penpen hun mah no koi dan a kantan khawm mah. Tua khat zong thupi mahmah in om in. Haksatna bel ko bang bel, kei bang bel naupang lai a siapa tawh kei tenna kum 23. 23, siapa pen 30 e. Ka kum uh kum 7 kihel lai ciang a. Hih teng a khat hong phiat pak ning. I kham lam a teng a gen khat mah. Nungak khua lam a teng a gen khat pak. Zimoi deih le e ham photphot ding. A man dam lo thei lo. Zimoi na deih le no ham photphot ding. Sia ina. Okay, sorry. Tua bel hi man. Kum 7 kihel kai ciang ua, U Kim Pau pen amah a leadership sep zong sawt e. Tua hi ciang a ko tegel i type pen kibang lo, amah pen active den. Kei pen bang ci ding a le, a dak pawl ci mai ni, AACC tama. Na khat khat hi le zong AACC, aman bel ong sawn den ci dan hin tua pen, a masa pen a ka kiten ci lua. Ko bel lam khat pan a hoihna ko pen lawmta dan a, kum tampi tak Pasian na sem khawm kai ciang a bel sung le tawng kithei maw. Tua kei ciang a ka kingaih uh ciang zong tua lamsang bel kitotna ci khawng zong om kei na, ahi hang a ministry lam ci mai ni, tua khawng a ciang a pen ko i type pen, ka dan uh pen kibang nawn lo e. Kibang nawn lo e ciang a, U Kim Pau in bel kei bel a lungsau mahmah inteh. Kei tung a maw lungsau mahmah inteh. Na khat khat hi le zong kei pen a hithiat pawl kei ciang a, tua khat vei ciang bel tua bel aman bel bang ci ding a le, hih Pasian na ka sep cil bang hi le, ko bang, nidang bel hi lo, Sunday khawng ciang bel ki bang ci a le, kitawng nuam phadeuh ci mai ni mate, Pasian na ka sep cil bang, tum bel hi nawn kei na, ka sep cil, ka kiten cil ci mai ni. Nipi ni khawng ciang pen, kei pen kithawi in a man thei mahmah lo ci khawng e, tua dan hi tua pen. Nai khat cu din kithawi zong man thei lo hin tua khawng ciang zong bel, U Kim Pau bel lam khat pan ko tegel a a hoihna pen, aman pen a lungsau peuhmah kei tung a maw. Kei ciang numei khat pen kei pen ka ane chet a man gen le amah tawh kiteh leng pen ka ane chet tam e. AACC tam a la hi, tua ciang a bangbang hi le kei pen ka lungsim kikhel hak lua. Na khat hih ka cih le pen hih ka kilaih ding haksa lua hi ciang. Tua teng pen, tua taka pen a kisam, bang ci a thupi khat a kei in hi ta kong gen nop pen bang hiam cih le pasalte thupi mate, numeite pen bangzah ta i active a, i dak a, ci mai ni bangmah i sep thei lo hang pen, i pasalte pen thupi lo, i pasal in a kei pen, kei a ne chet pen aman ong gen ngei lo. Nang pen hi dan dak lua teh, bang ci dia, hi dan numei ding a zong ong sa keng ci dan khawng zong ci ngei lo e. Aman bel, mailam ciang hi sang kithawi baih o maw khawng ci lele aman ci dan khawng hi tua hi ciang. Kitot kiselna cih veva pen ko hi, ko kiten uh tun kum 17 hi na. Tua zah ta om ngei lo. A dika bel ken hi taka bang a le tha kong piak nop le ko innkuan i pai dan bang hi le. Pasalte thupi mate, pasalte i ong makaih dan pen. Numeiten a kizui diamdiam ai ciang, aman kei hih theih lohna, kei a ne chet pen, ong kawk ngei lo, ong tai ngei lo ai ciang, aman pen tua tungtawna pen, koi ci ka zi pen, koi dana aman, bang ci ding a, suai khawh ding ci pen aman thei ahih ciangin tua teng tawh pen tampi kiselna, kitotna ding pana tampi tak tetta maw. Pasian hehpihna tawh kum 17 sung hi na. Lei le ha zong kipet ci sam ahih ciangin ah, nupa cih pen kitawng ngei lo, ahih kei leh kam kinial ngei lo cih om ngei lo maw. Om lo. Ahi zongin ah, Pasian hehpihna tawh, hih dia ci dan mah in ah, kei pen, kei leadership style pen, kei pen, tamcik aggressive pian maw. Kei a pen, lawmta ci dan leh, zing tho zo lo khat pen, ngak dingin tua tawh thu vaihawm ding cihte pawl hi lo. Om teng tawh sem nei a cit pawl hi kei. Ngak den, ngak den, ngak den ci pen, hun a cin khat ciang pawl. Om teng tawh sem a cit pawl hi na. India ci dan mah. Khatvei ciang ka kum uh, kum 7 a kikhai lam zong phawk kha lo maw. Tua kai ciang ken ka suai khawh ciang ama ding haksat hun zong om. In ama zong hanciam tak a ang zui. Zani mahmah zong kigen in ah. Lam pai nangawn, kei pai zah amah ang pai ve. Kei pen lam pai nangawn hi immigration ka pai zong han mahmah. Vivit ciah a pai pua le. Tua pen kei tawh ong pai ciang ong ci sam. Nang tawh bang ci ri a. Nang nungzui pen. Nang nungzui pen baih mahmah sam kei. Lam pai bek hi lo, a koikoi ah. Ciang kei tuni ah, bang ci a lasa khaw kiban khaw ciang hi Covid sung bang le, nai ni sung set tai lasa ci khaw maw. Ina. A baih lo na, gim lua. Tua pen mi khempeuh dia baih peuhmah lua maw. Kei type khat ci mai ni. In. Tua pen damdam a en zong tel to cin ina. In hih, nupa kikal ah bang phawk ka hiam cih leh. I kitot, i kisel hang, i kinial hang, a ki-it lo cih hi peuhmah lo. Tua pen, a hang khat om, a i kit khanzam uh khat om in. Iang itna i cih pen tua khanzam uh te sang lian zaw e maw. Direct pasalte bang, kei bang ka lawmnu pen, bang ci a, bang ci, ngaihsun in kuen ci. Ken ka it mahmah ka lak hi na. Aman a nu le pa, a sanggamte nusia kei ing bel hin. A tua pen ken amah i thanem nadingin ah, amah i lungzuan nadingin ah, amah gei a bang ci di a, a khasiat nadingin ken bawl mawk leng. Aman Pasian kiang sim lo, aman amah i a kun ang koi am ding maw. Cih teng ka ngaihsut teh, bangmah zong hi nai lo a i zite pen hehpih huai kisa khin ta. I zite hehpih huai kisa khin ta. Ei hong it a, ei hong ngai a, na khempeuh nusia amah, ei hong bel hi pulupulu, ei pen, amau protection a pia ding, a kakuai ding maw tawh, a huai ding hi zaw cih. Tua pen ngaihsut pan. Ciang nupa i hih khit ciang. Khat le khat pen kithei khin cih om ngei nai lo. Siamah Niang le Siamah Mung zong khatvei a kitawngsa biakinn hong pai in ah. Pulpit tungah a nih bang gen ta lai la. Ko tuni a kitawngsa hong pai in ci. A kitawngna vai bang hiam cih leh. Siamah Niang a mai phiat in ah, satpia pen a mit tengah mai cia Siamah Mung tawng in ah. A mit tak lo kha in dai cin tui buak. A buak ciang a mai bek hi lo a lu pan buak ai cia. Siamah Niang in ah. Kei ka kisil ciang ka lu pan buak ngei lo, ka khe pan buak. Kei hong thah sawm na hiam, hi zen ei ve, tua tawh kitawng. A siapa ding a la, a sitna a huh. A siamah Niang a ding a pen, aman a lu pan buak a cia deih lo. Tua ciang a, i zite kisil ciang in ah, a koi pan kibuak masa hiam cih nangawn a kipan. Khat le khat i kitheih kul e maw. Kitheih kul, a ningno khat a kipan. Kei bang, ka gen theih zel bang hiam cih leh. Ka lawmnu pen mi tawh kibang lo. Amah i hong it dan, amah i hong sah hong nauh dan mi tawh kibang lo amah pen. Khatvei ciang kei bang tua nitak zan khawng bang i mut khawng cia. Bang cia zun dak hong pai leng pen khatvei ciang man khut khawng sawp leh ta bai a. Tui tawi dan hong hi e maw. Sawk lo e. Kei mut sawm lai tawi. I mut teng bei ning ci. Iang dam no bang phawk hiam cih leh. Tua pen amah i love language khat na hi mawk e. Ina, khat le khat itna i lah dan kibang lo. Tua love language cin ina khat le khat kibang lo tua pen i kitelsiam loh ciang hong simmawh na hiam? Ko zong khatvei kam kinial ina, ei Tedim pau le i Zo pau cin in maw khatvei ciang kici, ai sam ci, i ci khong e maw. Tua ka ci le khasia lua e maw, khasia lua. Tua i a ding a pen slang nan khat hi ziau e maw. Amau ding a tua pen na khauh pai lua ci dan e. Tua i ciang a nupa kikal ah ama dingin bangteng sensitive hi a. Ama dingin bang ciang tua ci cih pen khat le khat pen i kigen lo a i kitheih kul e maw damdam a. Kithei toto in. Kithei toto in. Tua kei ciang ko bang bal, kei bang pasalte a thupi dan pen bang hiam cih leh, ken ama mai-ah nu le pa le ka sanggamte gensia ngei lo. Ka hih ciangah ka sanggamte hong gensiat pih leh ken deih lo. Ken ka gen phial leh nang gen lo ding. Hi lai ve. Eng tawpna tua lai mah aman zong gen lo ka hih ciang, ko ka sanggamte uh pen ko hanga bang ci dei a kigensia leh respect lo cih bang lo. Ken ka nu le ka pa ut bangin ci leng ka zi in zong ci dih ta. Ka sanggamte aman cihpih dih ta. Tua hih cianga khatvei te bel lawmlawm i ci un bel om sam in cian a iang bang ci dih ahi lo ciang dong khat maw taw. Tua hih ciang bang hiam ciang nupa i cih cianga nungsang masang tawh kisai a kitotna tam thei pen maw. Hi na, tun bang hi leh ko sum le pai a kipan kua huh ding, kuate huh ding cih dan, ei Zo ngeina tawh pai lo in a kisap dandan a, ka zi le i nu le pa a innkuanpihte ka innkuanpih mai mawk lo hiam? Aman kei tawh kiteng ciang tun ei Zo ngeina bang hi leh a kiten linlian cianga a khasum a ngah khempeuh pen a pasalte kiang cih liuliau mawk pen, a nu le pate dinga hih ciang dong sang koih in a pilna neih ciang cih khat. Ken nunga zong mopawi ka gen in ci, ka gen khat bang hiam cih leh, nupa i hih teh nang in a lungdamna pen koi pan pai ding hiam cih leh, na zi a lungdamna pen nang in a lungdamna hi ding thupi. Tua ciang a nu le pate itsak leng amau na lungdam lua hi mai. Huhsak leh amau na lungdam lua. Tua ciang ka zi i a lungdamna, ama i a lungnopna pen kei hong lungnopsak. Tua teng tua ci mai ni na, tua bang ci dih a, kitot kiselna om kialkial lo bel ci kei ning, tua teng a kitelsiamna le ki-itna, de haksatna i cihte kikantan. De a cih dan mah om lo hi lo, ahi zong a den a ka cih dan a, a tua kawmkal sung mah a tawpna kei bang ka ngaihsut den kei pen, aw hi, amah pen ka it a ka lak, aman zong it mahmah hong belh hi mawk in, leitungah a muan ding penpen khat in a, amah na nawlkhin kha in a, khasiatsak in a, amah ci kha in a, ci bang hi mawk leng, amah i numeite i confidence pen tampi tak, taktak numeite i confidence a supna a tamzaw pen a innkuanpihte hang hi mawk ahi ve. Amah i a leitung a muan penpen siate hi zong hi lo, midangte hi zong hi lo, a pasal. A tua a leitung a muan penpen khat in muang lo ahih kei leh, ciamnuih bawl khat nei ahih kei zong cih dan hi den kei leh, tua pen amah khangto ngei lo deh maw. In, de ka cian kei bang tua bang hun cianga pen, aw, ka zi pen ka it a ka lak, Pasian hong piak. Tua leh ta i khansa ciat a bel hi mai khat vei ciangin a, bang ci tua ci lawmlawm, bang ci tua ci a zong om kha thei mah ding. Ahi zong tua in ka lungsim tawng pan tua in hong kantansak zo den maw. Hi. A ciang ko tu dong ciang mah zingsim hong it hong ngai mah kici tangtang e maw, I love you cih pen. Tua pen nisim, nisim tua hi na, pasalte na ka cih pen, ki-it kingaih laiteng pen, nau aw, zaw lawng it ngai lua ing ci cin, kiten khit ciang pai nawn mang lo tua te bawl. Tua bang hiam cih leh, tua in pen refresh sak e maw ki-itna. Tua ciang ki-itna i cih pen, i kiten khit ciang a man cih bang lo, nisim a i thak suaksak ding maw tua. In tua pen a thupi. Nakpi dan thupi ei.